Pas lettu otoe ko pakaranganna kuburu'e, ternyata ro pe lapong botting engka denna nawaela. Engka denna neddang mallakkai. Lupa iyaro nangnge makkunrai eddangnge mallakkai, tama ko lokasinna kuburu'na, sappa kuburu'na nenena. Lettu'na nakaddao ladde kuburu'na nenena, nappa gora makkeda, "Oh nene! Oh nene! Oh nene! Pura dimallakkai anrikku iya depa." Makkedaka magi jero nasaba mappissengngi ko nenena, kadaka maga naseng ikere. Makkedai, "Oh nene, purani mallakkai anrikku iya depa wolli." Eh, obodakko yolo ko he. Magai. Nasobodangngi neneku makkeda, "Purani mallakkai anrikku iya depa." Dakku, "Manengka nenemu mupodang, iyatu nenemu de namulle murusuko. Coba iya mupodang, weddikko wurusuko engka duda tama kantoro'ku." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail, "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Tsumma innakum yaumal qiyamati inda rabbikum takhtasimun." Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah, fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wa qala aidan fi ayatin ukhra, kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faza wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Sadaqallahul azim. Hadirin wal hadirat, seluruh yang hadir yang saya hormati dan saya muliakan. Teppajai rirampe tanra akuasangenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba elo ullena itu Puang Allah Ta'ala natopada engka sipulung ri lalenna iye onrongnge. lain dan tak bukan kecuali pada engkaki pakabarui paringeratta lao ri alena almarhumah Doktoranda Hajah Nurlia Beddu, M.Si. Mudah-mudahan engkangatta maneng ri lalenna iye onroangnge mancajiwi paddoangeng lao ri sesena almarhumah, barakkuammengngi ro kasi alena almarhumah engkai napakkionro Puang Allah Ta'ala ri onroang ri carinnaiwi kuritu pole ri Puang Allah Ta'ala. Engkai alena ro almarhumah tennapodo sininna decenna wettunna tuo, natarima lempui Puang Allah Ta'ala, makkutoparo sininna atassalanna tennapodo manaha naddampengengngi kuritu Puang Allah Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu pada umumnya di Indonesia, mallariade'ni iyaro narekko engka tau mate, engka istilah baca doang tellumpenni, baca doang pitumpenninna, baca doang patappulona, seratuna. Malah di tempat saya, karena saya tinggal di lingkungan orang Jawa, sampai 1000 harinya itu dibacakan doanya. Bagaimana hukumnya itu? Apakah boleh ko ri seseta makkiring paddoangeng amo esso-esso jaji to? Jangankan 3, 7, 40, 100-nya, mo esso-esso jaji to. Tapi ada kalangan de' siseng-siseng toha nasicocoki ro jama-jamangngero. Naseng, kenapa ada malam ketiganya? Kenapa ada malam ketujuhnya? Kenapa ada malam 40? Kenapa ada malam 100? Itu bid'ah. Tamaniro. Itu musyrik. Musyrik itu neraka. Ada. Ya, ko iya natanai, tidak saya jawab dengan dalil. Apa muagi podangngi tette matti makkoro jawabanna. Jadi, ko iya natanai kenapa ada malam ketiga, ketujuh, 40, 100-nya, ero balingengngi makkeda elo-elona tauwe. Pa tauwe mato murusu'i, tauwe mato mongkosoki, de'toni lao ko sumbangan. Ya, itu hadirin. Termasuk jamuan begini ini naccia manengngi. Naseng tidak boleh ada jamuan. Bid'ah, sesat, naccianna mitta. Kita lihat dulu asbabul wurudnya itu hadis. Ya. Iyaro nacciangngi Nabitta ada jamuan, karena itu salah seorang sahabatnya Rasulullah, kalau tidak salah namanya Ja'far, orang miskin. Nacciangngi Nabitta ada jamuan nasaba tegi melo mala na tau perri. Itu asbabul wurudnya. Sementara ada hadis lain, engka siddi kallolo, mate indo'na, makkedai iyaro kalloloe, "Ya Rasulullah, ummi matat, mate indo'ku, weddigaro wassidekkang?" Makkedai Nabitta, "Assidekkangenni. Sedekah yang paling baik adalah sedekah minuman dan makanan." Ya. Mate indo'ta, massidekkaki makanan, mate ambo'ta, massidekkaki minuman atau makanan. Itu untuk kita niatkan pahalanya kepada almarhum, almarhumah. Itu adalah sedekah terbaik. Tapi naccia maneng. Paimero bawang ronnangnge haddese'e naita. Wettunna ro to perri sahaba'na Nabitta, naengka mato haddese marampei, silakan sedekah. Jadi jamuan yang disuguhkan kepada kita itu, itu sedekah dan itu akan berpahala kepada almarhum, almarhumah. Nah, sekalopun harus ada jamuan, waena bawang, tidak perlu ada makanan. Aga sisi salana? Nasaba waena bawang, tidak boleh ada makanan. Pekkoni ko cindolo. Pekkoni ko cindolo. Nasengnginunni wae nataro cindolo'na. La ilaha illallah, kurang paham paga tauwe. Mubassir siko tu, niga si melo manre sesamu. Apalagi ko wettu Covid, mubassir ladde'na tu namanessa naceccu korangnge to mubassir e. Innal mubadzirina kanu ikhwana syayatin. Na iya to mubassirre mallebbi-lebbie, kanu ikhwana syayatin, engkai kuritu massellawoi setang. Itu hadirin. Makanya, Bapak Ibu sekalian, saya sering sampaikan, iyaro ko tapatamai ana'ta pesantrengnge, tatangnga-tangnga toi iyaro pesantrengnge melo tonre patamai. Ko meloki patamai ana'ta makkapala Korang, tatangnga-tangnga matoi iyaro onrang makkapala Korangnge wedding tonre patamai. Pa egana tomatoa kuruntu. Ya, terakhir ini sebelum Ramadan, engka tomatoa ko yoloku, puraku makkatobba terri. Yang saya bahas hari itu adalah ziarah kubur. Ya, karena pada umumnya kita ini setiap mau masuk Ramadan, loki jo massiara-siara kubur. Jadi saya bahas itu. Puraku ro makkatobba, engka tomatoa ko yoloku, terri ko yoloku, Ustaz, sinaja kaya. Maga kita inaja? Naseng tellu anakku, tellu anakku degaga makkelorengnga massiara kuburu, musyrik gare. Bagaimana betul hukumnya itu ziarah kubur, Ustaz? Makkadaka, engka memang je tu haddese'na Nabitta, macciangngi tauwe massiara kuburu, tapi iyatu haddese'e engka sambungenna. De nasipolomi. Makkedai Nabitta, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil kuburi, fal ana fazuruha fa innaha tudzakkirul akhirah." "Kuntu nahaitukum an ziyaratil kuburi," pura ko je tu wacciang mennang lo massiara kuburu. Magi nacciangngi Nabitta riolo tello massiara kuburu, apa mega to lo massiara kuburu, de nalo massiara kuburu, lo kaillai lokko kuburu e. Ini yang dilarang. Oh, nenek, ko menre i dallekku, lisuka maggere akkue, maggere akkue, maggere akkue. Menre dallekna, nasenni ro nenena penre dallekna. Aloni maggere-gere, iya ko de nagere malasai. Ah, naseng si nenena ro lasai. Nene paga tulemmu nyawana, mateni natuling palasai mopa. Magi je tu appoe naseng ampampareng kada niga nammampareng kada nenena gare. Nene pagajana tu, mateni natuli makkampareng mopa. Itulah yang dilarang, hadirin. Maminta-minta di kuburan. Apa mega tongetto mopa je makkuaro. Mega mopa ka nanna-nanna ko lo kuburue, terutama makkunraie, mohon maaf. Mohon maaf, taddampengekka. De kuteppuki di makkunrai makko mettoki. Yako lo makkasiara kuburu, teaja je takanenna-nenna, mangkana makkuawaseng marommo'na mattinja. Eh? Pak, pura kuruntu saya di kantor, karo botting paru neppa kantoroe. "Assalamualaikum, Ustaz." "Waalaikumsalam." "Magaki?" Naseng, "Minta tolong diantarka lo kasi massiara kuburu." Kadaka melo mokka, tapi maccapi massiara kuburu. Naseng bettuanna, makkadaka aja takille lokko kuburue, kada, "Oh, iye, bah." Iye wantara'ni ro. Pas lettu otoe ko pakaranganna kuburu'e, ternyata ro pe lapong botting engka denna nawaela. Engka denna neddang mallakkai. Lupa iyaro nangnge makkunrai eddangnge mallakkai, tama ko lokasinna kuburu nasappa kuburu'na nenena. Lattuna nakaddao ladda kuburu'na nenena, nappa gora makkeda, "Oh, nene! Purani mallakkai anrikku iya depa." Makkedaka magi jero naseng mappissengngi ko nenena, kadaka maga naseng ikere. Makkedai, "Oh, nene, purani mallakkai anrikku iya depa." Wolli. "Eh, obodakko yolo ko he." Magai. Nasopodangngi neneku makkeda, "Purani mallakkai anrikku iya depa dakku." Manengka nenemu mupodang, iyatu nenemu de namulle murusuko. Coba iya mupodang, weddikko murusuko engka duda tama kantoro'ku. Aregi engka kallolo sappa abbene, weddikko murusu. Iya mupodang, iyatu nenemu na de nanulle murusuko, iyatu alena mani melo yurusu. Deh, hadirin. Jaji, iyatu siara kuburu, upodangngi ro nangnge ro ajero. Iyatu massiara kuburu pura memang nacciang Nabitta, tapi magi nacciangngi Nabitta ro wettue, nasaba akidah saat itu masih lemah, mega mopa tau lokai lellau ko kuburu'e. Naccianni Nabitta. Tapi kalau kita pintar ziarah kubur, makkedani sambunganna ro haddese'e, "Fazuruha fa innaha tudzakkirul akhirah." Ko pada maccana massiara kuburu, laono massiara kuburu, nasaba situngeng-tungenna massiara kuburu'e tu naparingerrakki, napakaingekki lao ri ahera. Nasejjaji aga napale ro ugorengngi anakku, Ustaz, adakku, tillo doang mani bawang. Tillo doang mani bawang, Pak. Meloni aga, nasi sudah jadi, tai ayam. Mancaji tai manu' ni ku makkoniro. Tu hadirin. Jadi ulangi pemeng, ha? Iyako tapatamai anakta pesantrengnge, tai-taita to iyaro pesantreng weddingnge tonroi patamai anakta. Melo ammami yello doang ko engka lisu, melo ammami ibacang Korang ko to pole mate-mateta, na de na nabacangekki nasaba yakingngi makkada de na nalettu baca Korangnge lao ri to matewe. Melo ammami illo doang ko pole mate-mateta, nancaji balimi ko engka lisu. Ya, pakato sibawakku mancaji imang, engka nengka, ya, engka nengka, engka tomatoa mate, anakna makko maneng ro. De'ga yakingngi makkeda de nalettu baca-bacana to tuwoe lao ri lapong to mate. Mello doang apa nakkeda, Puang, tatarimai sininna amala madecenna, taddampengengngi sininna dosana, tapakkionroi rita mattama surugata. Yampareng koro anakna lapong to mate. Nakkeda de nalettu, iyatu jabanna millo doangengngi, nabali sisengngi paddoangenna. Makkeda, "E Puang, calla lalo iyatu lapong to mate he. Panrasa-rasa memenni makereng-kerengngi." Nasemanaka makkuaro betimi millo doang, kada aja namurusui padde to nalettu. Itu hadirin. Jadi, iyatu to makkuetu, akkalameni mele podangngi. Ya, akkalameni. Apa dallele agi, dallele agi, pudangngi tu ai, de natama akkalenna, iyana tania toha iya pura naggurui ko guruna namawatang apo. Apa de namelo tarima pendapat laingnge, sininna pendapat laingnge sala manenni ko tania pendapatna. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam ini kita kumpul di sini pada engkaki paringerrangngi pemeng aleta lao ri alena almarhumah. Maringerrakki ri almarhumah, iparingerrang toi alewe makkeda aga naola ro almarhumah, kita pun akan mengalami hal yang sama. Ya, pada tatanenni lalenna atitta makkukue makkeda, "Iya tu matu makkotoro pada ro Hajja Nurlia." Ya. Makanya butuh persiapan, aja lalo na de taggurui amatengnge. Apa mu maga yola to. Ya. Yakko mappalari oto, mo de na yaggurui, Pak, belum tentu punnaki mobil, oto. Tapi amatengnge mesti yaggurui amatengnge, magi nasaba mesti yola. Mesti yola iya amatengnge. Nappani tu amatengnge tidak kenal umur. De namakkeda matoa pa tauwe nappa mate. Umuru siaga alena almarhumah? Ya? 57. De topa namatoa. Ya? Mega mopa matoa na iya almarhumah agi natanai ro jolo mate. Nah, di sinilah kematian. Hadirin. Makkeda iyaro amatengnge tidak mesti berdasarkan nomor urut kelahiran. Makanya, karena kematian itu tidak berdasarkan nomor urut kelahiran, maka setiap insan, setiap pribadi harus selalu senantiasa siap napassadiangengngi alena bokong moloiwi amatengenna. Saba' makkeda tu Nabitta, "Iyatu ummakku, sikanja'-kanja'na ummakku, siacca-accana ummakku, iyanaritu umma simata mingngerrangngi amatengnge, nanapassadiangengngi alena bokong moloi amatengenna." Pada tataneni aleta. Kira-kira bokong aga natapassadiangengngi aleta? Tanya diri masing-masing sekarang. Apa jakkammana, iyapa napole amaingekengngi, iyapa nappaki melo sadar, polepi malakul maut melo meddu nyawata. Aja kammana, iyapa naisessa alewe, polemini ajjalatta mangolo, de'na tu gaga laleng. Karena itu diceritakan Allah dalam Al-Quran. Ya, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa anfiqu mimma razaqnakum an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." Iyaro adanna ro Puang Allah Ta'ala. Ya. Ketika ajal mereka telah mendatangi salah satu dari kalian, ya, engka tau makkeda ri Puang Allah Ta'ala, "Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." E Puang, dega nawedding kasi kiunduru cinampe amateakku, Puang. Dega nawedding itunda ajjalekku cinampe, Puang. Magi nangillau makkoro? Dia meminta begitu, satu, masih kurang persiapannya menuju ke akhirat. Iyana yaseng tau mate mendadak e. Jadi, taniati tu yaseng tau mate mendadak, magala kiri kanan, lo lisu lo timoreng, lo rijallo lotang, natappa mate mani. Tania itu yaseng mate mendadak tu. Yasengnge mate mendadak, yasengnge mate mendadak, depa gaga persiapanna, yarega makurang mopi persiapanna mello ahera, natappa mate mani. Iyanatu mate mendadak iyatu. Ako magalai maddompeng, magala mabbingkung, magala matoi lo mabbere jama, mabbangngi tauwe, napappisauwi, mabbangngi tauwe, napappisauwi jama-jamanna, nasalai jama-jamanna, nalo baliwi pattampana pabbangnge. Purana massempajang tappa mate mani, tania yaseng mate mendadak iyatu. Magi natania yaseng mate mendadak, mega persiapanna. Tapi ko de nengka nabati-bati pabbangnge, mabbanni tauwe. Hayya 'alas shalah. Ai, maccurita mopi pacceritae, majjai mopi pajjai'e, mabbalu mopi pabbalu'e, maddompeng mopi paddompengnge, makkantoro mopi pakkantoro'e. De nabati-batiwi bangnge. Ah, ko pole mate-matena, iyanatu yaseng mate mendadak iyatu. Tapi ko mega persiapanna namo maga galakna, natappa mate, de na diaseng mate mendadak iyatu menurut agama. Orang begini enjoy ketika sakaratul maut datang. Tapi ero de nagenna persiapanna mangillau ko Puang Allah Ta'ala. Wa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Dega naweddikki yunduru cinampe, Puang. Dega naweddikki tunda amateakku cinampe, Puang. Kenapa begitu? Tadi satu, kurang persiapan. Yang kedua, nitani paccallang engkae tajengngi lalenna kuburuna. Nitani paccallang engkae tajengngi neraka, nasaba pura de'na mate siddie tau sangadinna naitai onroanna ri ahera. Immaggi na ri suruga, yarega ri neraka. Ri suruga iponro, mesti pitangngi suruga, sininna anyameng-nyamengnge ilalenna suruga ipitang manengngi. Iyanatu nengka tau biasa micawa-cawa ko mattengngangngi madang. Magi naicawa, naitai onrana kedawi. Ya, menurut pakkita mata. Ya. Engka to tau liwe' bolisana. Liwe' sessana irita menurut pakkita mata. Tapi de' to tu naiya manenna tennangnge manyameng labe'na, de'. Pa' mega mato to tennang masessa mato nasedding, tani gerete ko nacipi batue. Tennang, de' magi na tennang, de' nulle kedo-kedo tapi masessa. Ya, menurut pakkita mata, Pak, biasa to tu engka makkeda, ku irita pabbere jama'na masessa irita tunna melo mate. To makkuero iwereng memenni, iwala memenni dosana, sebelum tamai lalenna kuburu'na, ko tamani lalenna kuburu'na, ipanyameng-nyameng mani bawang matteru. Ya, maka apa tu ega tau salapana, sai kerjani passempajang mato, masessa mato irita tunna melo mate. Jadi, ai, podona. Ya. Pak, mega tau tu mala dasar hukum makkoro modelena. Engka mato iyanu tu irita de' nengka nita masigi. Ko irita pabotona, ko irita parinunna, wai. De' gaga tennang-tennang melona mate, de' namasessa. Maga nakko tennapa nacipi batu. Itu hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pura dena mate siddi tau sangadinna nita onranna ilalenna esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Makanya dia minta ke Allah. Makanya Bapak Ibu sekalian, tanya diri masing-masing, persiapan apa yang kita persiapkan menuju ke akhirat kita. Jangan sampai kita termasuk yang terkena ayat ini. Mangillau ri Puang Allah Ta'ala. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. De'ga nawedding kiyunduru cinampe, Puang, ajjalekku, de'ga nawedding itunda amateyakku cinampe, Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, andaikan saya tunda, andaikan saya akhirkan kematianmu, aga melo mupigau? Seandainya saya tunda kematianmu, saya undur ajalmu, aga melo mupigau? Di sambungan ayat itu dikatakan, iyeni lau pae. Satu, fa assaddaqa. Yang kedua, wa akum minas salihin. Fa assaddaqa, meloka Puang massidekka. Oke. Melo manenna massidekkangngi Puang. Gara-gara iye nahengke maneng ubola iye, nakuwallupeki Puang. Iya manenna Puangnge, bola maloppo Puang, usaha maloppo, oto maloppo, bene maloppo, maloppo maneng. De'gaga biccu. Mappammula bola, usaha, oto. Oh, bene maloppo maneng. De'gaga biccu. Meloka massidekkangeng manenni Puang ihe. Bolaku Puang meloka massidekkangengngi Puang. Otoku meloka patamai pesantrengnge Puang. Nalai oto, oto aga sennero. Oto dinas ki pesantrengnge. Usahaku Puang, sininna wasselena usahaku melo maneng patamai masigi Puang. Beneku. Aga negorengngi benena? Hah? Ya agani? Patama bandi pegadaian Puang. Aga magala siurusu pegadaian. Jadi patama bawani. Gara-gara iya nakusappa maneng Puang he. Na de' kuwingerrakki, mabbanni tauwe de'pa kujampangi he. Ternyata, hadirin, passidekka narampe, magi na passidekka? Nah, itu pertanyaannya. Kenapa mesti sedekah? Ternyata itu sedekah banyak sekali manfaatnya, makanya jadi temanci tau sekke. Ya. Aja tancaji tau sekke. Aga iya melo pa sidekka ka Ustaz na degaga duiku. Ko degaga duita, pemikiran tona tassumbangeng. Ya. Kabali bolata melo mappigau, makana makessi kapang kui pakkui. Sumbangan mato senna itu, passidekka mato senna itu. De' iya wisseng marengngi pendapat Ustaz, engka tu kekuatatta he. Ya, mappabbottingngi bali bolata, idi lo mabbissa penne aja tosi tuli majjallo, majjallo bawang. Ya, ba mega to tu lo bottingnge de' gaga. Timajjallo wa jama-jamanna, terutama ro, mega ulawanna lettu kalepa'na. Cedde-cedde terakka silimanna. Cedde-cedde terakka silimanna pada batto marinci-rinci. Cedde-cedde terakka silimanna. Yako majjallo i, pappenno maneng cicci limanna, majjallo maneng jari-jarinna, minta tolong de'. Ai. Padahal iyaro siciccingngero melo yappitang, padahal irisseng meto makkeda cello. Ndak usah bangga. Nisseng maneng apa sih yang tidak ada sekarang? Dessa pasilenga makkokkoe ulawengnge cello e. Iyapa nawedding pasilenga ko pabbalu ulaweng tongeng mitai. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Ya. Melo manenna massidekkangngi Puang, magi napassidekka natapau. Ternyata manfaat sedekah itu bisa menghalau siksaan kubur dan bisa memadamkan api neraka. Makanya jangan kikir jadi manusia. Ya, aja tamasekke di, mabbelli bola aja tamasekke, Bu. Engka duriatta. Ya, aja na baunna takiring. Kiring toi buana. Ah, panrasa belli bola baunna banna kiring. Itu hadirin. Ya. Tuh. Engka kandang manuta aja na bawang tai, baunna tainna takiring. Ya, sesekali lah arengngi tassira. Ya, iya nangka bali bolata mannenna kongka kandang manuta, ai makurang sogo'i tassira iya tu. Asisa siuleng tarengngi sira pa aja makebbongnge tu. Paja makebbong itu. Pada matu itu engka sarang burung wale sideppe bolae, de'ga timanenna bali bolae, patu dijambangi sessa'na. Coba kasi ikuti, siminggu-minggu mpanre nasi gorengnge. De'gaga. Pokokna kada tambaipi. Itu hadirin. Ah, makanya sering-seringlah sedekah. Sedekah, sedekah, sedekah. Ya. Paling tidak ko de'gaga sama sekali yang tidak bisa disedekahkan, ya senyumlah. Ya. Karena senyum itu adalah sedekah yang tidak perlu mengeluarkan biaya. Pangka tongeng toje tu tau mucawana marejji tui rita. Siduppani tu matu, de mopa namelo micawa. Isanna matu 2024 micawe'ni. Ah, megani tu. Mode tu sisseng micawa tu, niga jero nange kedoane ro. Itu hadirin. Ya, kubba tauwe tappa hera tauwe, Pak Tim. Ya apa tu ko to tuli micawa memang mode na hera tauwe. Ya, apalagi ko to mancaji caleg na magala mokki micawa, makkeda tauwe, "Makanja idukungi. Makanja idukungi tauwe. Mabessa taunna." Ya poko marejji cawana, ai, de, apa engka metto atanna Puang Allah Taala makkotu. Micawani, meloni narapi do cilitta idi sumpatta micawa. Na depa na melo je tabbuka-buka timunna aga je tau ye. Itu hadirin. Melo ge aje micawa aga gaje. Sombongnya luar biasa, ya. Terutama, ya, ya. Apalagi kalau ibu-ibu jiwa bisnis, jangan. Jangan. Semua lini kalau orang jarang tersenyum, ai marejji tauwe. Ya, pabbalu-balu keda aja na tolokoro. Ya, aja banna tolokoro mangelli pa ai. Depa tu tama tokona, makere-kere ni mitaki. Padahal tappa na mettomi makkua. Ya apa ko tuli micawa, micawa, jatuh situ cawa, ko leleta. Ya, itu hadirin. Meloki megega passidekkata magampang. Yako pasaka riango eloni ko robabanna pasae. Salangka tau lalo icasi. Kata mica-mica. Salangka tau lalo icawa siki. Ko babanna pasae. Tapi saya tidak tanggung jawab itu kalau ada Satpol PP yang tarik. Ya. Itu hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu, sering-seringlah tersenyum, terutama kepada suami. Ya. Yaitu rahasiana, Bu. Ibu-ibu. Yaitu idi lakkai, ko pole puruki namicawa mo makkunrai polei, we, sau ladde sedding nyawae. Mo 30 hetto melo tokki sedding jamai. Bah, togai. Tapi ko mattamussai polei, silolota lettu na majjamarru memenni, aisse gaga. Mo melei sangki metoni patamai pegadaiang. Melo tokki mappakatenningengngi. Ya, tersenyumlah, ya. Makanya ada istilah saya itu, ibu-ibu harus tahu ini, senyum 228. Ya. Hah? De'pa tengka, belum pernah lihat video saya di YouTube itu. Senyum 228. Oh. Senyum 228 itu ko engkani lakkaitta, khusus untuk suami nih. Ko engkani lakkaitta mangolo ko babangnge 10 metere melona narapi bolae, onro menni ko babangnge, pintunna bolata. Pasang senyum 228. Yasengnge senyum 228. Pipi kanan lari naik. Pipi kiri lari naik. Tahan 8 detik. Senyum 228. Meki mite contohna? Hah? Senyum 228. Akko contohna he. Wih, mega je pale te monri. Sabaraki, de tita idi. Makko metto te ko marimonri itu. Sagadi mega ginala atau sengi cedde atau biasa tu cappura te ko monri wi. Itu hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Ya. Cedde iye barettoki he pappasempo dalle iye. Ya ko engkani lakkaitta makkuaro nengka napampengekki biasa-biasa gattu ije idi lakkai ko poleki saliweng bola engka mana hatta pole-poleang. Anre-anre aga mini, anre-anre aga mani kita dokko-dokko. Ko degaga tisse dokko-dokko, leppakki ko tu mala batu bata aga he. Tapi poda menni kena matu pi muka mabela-bela, Pak. Aja kama malappo pikkulue. Hadirin, ya. Ko engka napampengekki lakkaitta, Bu, terima dengan tangan kanan, pindahkan ke tangan kiri. Ya. Pindahkan ke tangan kiri, kemudian ambil jari tangannya suami. Aga je bicara kariangonai? Hah? Aga bicara kariangonai? Hah? Jari tengah? Engka bicara ogina. Datu lima. Asenna mopa datunna limae. Riolo, ko makkeda tauwe datu, arunna arungnge. Ko makkeda tauwe datu lima, arunna limae. Makanya ambil itu, ya. Ambil jari tangannya suami, cium. Ya. Cium jari tangannya suami. Baca ini. Baca iye. Nigi-nigi makkunrai baca iyewe, ko engka gaga ipampengi ko lakkainna, depa nacappu duina iweressi dui pole ko lakkainna. Eh? Meloki Pak Guru? Hah? Ah, carana? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ftah li abwaba rizki wa abwaba rahmatika ya arhamar rahimin. Ko pura ro tabacangan di salawat ganjil 3, 5, 7, 9, atau 11. Ganjil. Pekka lima tulle kalima, pekka pitu tulle kapitu. Ya. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, kita kembali persoalan mappasempo dalle di ujung ceramah nanti saya bahas, ada satu luar biasa ini. Ya. Jadi, iyaro nangillau ko Puang Allah Ta'ala, fa assaddaqa. Melona Puang massidekka. Makkeda Puang Allah Ta'ala, agapi melo millau. Seandainya engkau kuberi waktu, seandainya engkau kuberi tangguh, seandainya kematianmu saya undur, aga melo mupigau? Pauni. Yang kedua permintaannya, wa akum minas salihin. Wa akum minas salihin. Melona Puang pigau manengngi. Saya ingin menjadi orang yang saleh. Ya. Fa assaddaqa wa akum minas salihin. Melo manenna, melona mancaji orang-orang saleh, Puang. Sininna decengnge melo maneng kupigau. Mabbere jamai engkaka kutu Puang. Degaga siddi deceng kupalaba, Puang, sangadinna engkai kujama iyatu jama-jama decengnge, Puang. Saya mau jadi hambamu yang saleh. Meloka mancaji to madeceng, Puang. Apakah permintaannya diterima oleh Allah? Tidak. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walan yuakhirallahu nafsan." Sungguh tidak diakhirkan, tidak ditunda lagi kematianmu. Pura de'na nakiunduru nappase'mu. De'na gaga attanjengemmu. Jaji magana Puang kasi ko de' naiunduru, magana ko de' nakitunda amateyakku Puang. Apa kata Allah? "Liyadzuqul adzabal hariq." Anrasa-rasai mani bawang aga pura mupukedo. Nikmati saja apa yang telah engkau lakukan di dunia. Ipangajariko, maegami bicarammu. Yolliko lo massempajang, aga mupau naseng aja mona talliwe agamamu, muleweng ammai suruga. Wakatu tu biasa ipoda makko tu. Dalam majelis taklingnge, nasaja moje natalliwe agamamu, muleweng ammai suruga. Adanna akkalengnge tu sukkuru tu ko iliweng moi suruga, pura moi idapi. Tu hadirin. Tollo mabbere jama, naseng engkamu bere jama pemeng. Malah ada yang keterlaluan. Tollo massempajang-sempajang bara tu siwa, engka batu, yewa aga senna siabbali bolangekki matu ki lalenna suruga. Nasengngai taro najia ko neraka, yang penting ko mukka ko tana monro. Menengka kada kokkoki ko tana monro, makanja signal e, bagus bikin story, bagus bikin status. Padahal jangankan mau bikin status, mau bikin story, selfie-selfie lagi degaga kesempatan lalenna neraka. Engka to tu makko tu modele'na tu. Ya, hadirin. Nappa nasessa alena, pole meni ajjalanna. Na de' nagaga wettu werengngi pole ri Puang Allah Ta'ala. Makanya, Bapak Ibu sekalian, uperingerrakki he, uperingerra toi aleku he. Pada tanai aleta, aga tapassadiangengngi aleta, Pak, alena almarhum iye, mesti apa yang dialaminya kita akan ikut nanti. Entah hari ini, entah besok, minggu depan, bulan depan, atau tahun depan. Ya. Maka tanya diri masing-masing, aga persiapatta. Engka bainena Nabitta yaseng Ummu Juwairiyah. Iyaro Ummu Juwairiyah batena passadia alena yasengnge amatengeng, makessing paratte iye. Makessing paratte iye. Iyaro bainena ro Nabitta, makkea iya lebbongngi lalenna bolana. Makkea lebbong. Tanaiwi kada, "He, magi nengka alebbongngi lalenna bolata?" Makkedai, "Assala kuwita iyaro alebbongnge, mainge'ka si nakuwingerrangngi amatengnge, supaya saya lebih tergerak melakukan berbagai macam kebaikan." Asala wita siro alebbongnge, malomo si decengnge kupigau. Asala wita siro alebbongnge, de su kumelo pigau anu masala. Asala wita siro anu alebbongngero, upamegai si toba'ku ri Puang Allah Ta'ala, upamegai si sikkiri'ku ri Puang Allah Ta'ala. Makessing paratte ro. Siagaki sibola. Ko limaki sibola, akkeani alebbong lima koyo bolata. Tatanraiwi makkeda alebbonna yanui. Alebbonna yanui. Alebbonna yanui. Makkutu-kutu siki massempajang, tama siki korro. Terlambat siki massempajang, tama siki korro. Ya, magala siki makalasi, tama siki koro. Ipoji si ciku-cikuangngi padatta rupa tau, tama siki koro. Ipoji si gau bawa padatta rupa tau, tama siki koro. Magalaki mangesa perbatasanna tauwe, tamasiki koro. Ko mappallaki nalette sipalla'ta, tamasiki koro, pakkatengnga to tu palla, pajokka ladde. Ka palla tu lette-lette, de apa aga aje-ajena. Ya. Asala magala siki pasisale padatta rupa tau, tamasiki koro. Magala siki sibombe-bombe padatta rupa tau gara-gara baju seragam. De nalolongeng baju seragam, de namagelli si. Ade mulo menjadi Stalin. Memang, ya manami to mareppi nereng baju seragam, ya apa kesi idi. De si. Ya, iya to penyakitna tu majelis taklim iya. Magi nawissengngi, banyak suami yang mengeluh ke saya, "Ustaz, waccianni beneku lo majelis taklim." Matosi namaccengi benemu, mulle geppa guru. Tania persoalan maggurunna dena, Ustaz. Iyaro panrasa-rasa ka waju seragamna manakka mana tassisa 30 mesi tattola. Ya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, janganlah, ya. Majelis taklim itu, ingat, majelis taklim, ya. Itu wadah menimba ilmu, ya. Itu wadah menimba ilmu supaya iya koloki mamajelis taklim, rajiki mamajelis taklim, tattamba paddissengetta naweddikki mainge, iyaro magala e mannenna engka natahang-tahangi timutta. Dene manenna pakkatongatto to liwa capendakna, tapi degaga koe, degaga, degaga. Degaga ko. Degaga mappammula mila matanna lattu matinro maccapenda matteru. Tapi memang ada penelitian, ada penelitian di Eropa, iyatu makkunrai lalenna sessoe mesti menghabiskan kata-kata 7.000. 7.000. Ya, mappammula moto tinro lettu matinro pema 7.000 pa kata-kata cappu, jadi aja tamacai pa kumanennai. Magi engka 7.000 melo icappuri. Dibanding laki-laki, hanya satu hari itu habis kata-kata 2.000, beda 5.000 metto. Ya, beda 5.000 metto. Tapi detto na manennang kabato urane mattimu makkunrai. Ka urane liwa capendakna damo. Nulle salah sasarangngi. Ya. Tapi engka to tu kanja'na, Pak, ko manenna makkunrai engka. Ya. Nomoro siddi ko marukkai makkunrai sehat lakkainna. Bah? Sehat lakkainna itu, ya ko engka makkunrai macapenda ko bolae, sehat lakkainna itu tidak terkena penyakit jantung. Bah? Bah? Tidak terkena penyakit jantung itu suaminya itu. Ya, magi kongka rukka-rukka nalolongang isaliweng, dena masela, paling makkeda, "Parah di rumah." Lebih parah di rumah, dena maseleng. Ya. Yang kedua, itu makkunrai ko manennai, Pak, mo setangnge mi tau-tau monro bolae. Magi, maliccoi. Itu hadirin. Dan yang ketiga, iyatu makkunrai ko macapila, insya Allah macca anakna itu. Macca anakna, ya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ko magala siki kepoi urusanna tauwe, tama siki koro kuburu ala bongero. Ya. Tidak usah kepo dengan urusan orang lain. La Virgo mi melo massarang sibawa, ini kesanna, Inara. Alena makkereng-kereng. La ilaha illallah. Lesti massasa sibawa La Billar. Alena jaji statusna. We Puangnge, nasessa seandainya saya Lesti, atikku ilaleng. Nala deceng je tu tanai ko Lesti, Pak. Cobanna iko Lesti, na de ana pubene ko. Tidak perlu kepo dengan urusan orang lain. Ya. Jangan memperkeruh urusan rumah tangga orang lain. Ada kalanya satu cerita itu cukup hanya sampai di kita, tidak perlu diteruskan. Kalau cerita itu bisa berakibat fatal untuk orang lain. Ya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Ummu Juwairiyah begitu. Asal melo si pigau anu masalah, naita si ro alabongnge, kada, "Oh, kahe. Makanya setiap saat dia masuk ke tempat itu, membaca Al-Quran. Kenapa? Nasaba naissengngi makkada, semahal apapun lampu merkuri yang ada di dunia, maka dia tidak akan mampu menembus gelapnya kuburan. Yang bisa menerangi alam kubur, amal-amal saleh, termasuk bacaan Al-Quran. Bacaan Al-Quran, aja naiya patangaji ko ramalangngi. Oh, ko ramalangngi rajin ladde mangaji, onro rajinna, mo maddakwah tauwe de to najampangi. Hadirin, padahal de'ha nasalah. Lebih bagus ketika satu kebaikan itu meskipun sedikit, tapi dilakukan secara berkesinambungan. Mangajiki mo siddimi aya siesso. Mangajiki essoe siddi aya, baja siddi si aya, sangadi siddi si aya. Itu jauh lebih dicintai Allah ketimbang satu kali ngaji khatam, tapi ura malappe sinappaki siruntu korangnge. Kanja sah, tapi jauh dicintai Allah amalan seperti ini. Meskipun sedikit, tapi konsisten istiqamah melakukannya. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, setengah ini 10. Siaga anakna almarhum? Ya? Kemanengngi anakna koe? Ada di sini. Yang mana anaknya almarhum? Satu. Yang mana lagi? Dua. Ada di dalam satu. Tolong kepada ananda, tiga orang ini, dan kita semua yang sudah meninggal orang tuanya. Iyatu tomatoae ku matei, mo maga amala madecenna. Alena almarhumah guru ya? Pegawai. Pegawai apa beliau? Gubernur, Masya Allah. Meskipun banyak kebaikannya almarhumah, tetap menunggu kiriman doa dan tambahan pahala dari kita yang masih hidup. Terutama wija-wijanna. Bennengngi engka tau nataro deceng na de'na naiyillo doangeng, pura de'na naiyillo doangeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal Nabitta tau kanja, ijami tama suruga, ijami yaddampengeng dosana, ijami tau salama. Tapi illo doangeng, mala de'na essa sempajanna siddie to massempajang ko de' nillo doangengngi Nabitta. Iyanatu namancaji rukung ilalenna sempajang salawa. Ko engka tau de' nassalawa ri laleng sempajang, de' nassa sempajanna iyatu tau. Salawa parillo doang lao ri Nabitta. Magi Nabitta nanaillo doangetta na tau salama. Itu satu maknanya, makkedai namo maga kanja'na siddi tu mesti illo doangeng. Sedangkan Nabitta illo doangeng, lebih-lebih alena almarhum dan orang-orang tua kita yang sudah meninggal. Makanya anak-anaknya almarhum, ya, idi maneng matewe tomatoatta e. Sering saya pesankan ini. Ko pole mate-matena tomatoae, hal yang pertama kita lakukan satu, ya, pakessingi sempajatta, Nanda. Ya, anak-anaknya almarhumah, pakessingi sempajatta. Tidak meninggal saja orang tua na mesti diperbaiki salat, apatah lagi orang tua sudah meninggal. Magi naparellu ipakessingi sempajang ko pole mate-matena tomatoae. Ada satu riwayat, ko engka tau mate, ko engka tomatoa mate, mattengngangngi icalla okko malaikat Zabaniyah. Anaknya mendirikan salat, yamparengngi ro malaika'e ko Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Eh, hentikan siksaannya. Akhirhuma. Hentikan siksaan keduanya itu." Eh, pappisaui callai iyatu duae pajajianna, he. Maganai pappisau Puang, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Engkera anakna te massempajang." Sampai kapan harus dihentikan, ya Allah? Hatta yattabiha. Sampai waktu berikutnya datang. Aga bettuanna, ko massempajang loro de'na icalla lettu assara. Massempajang assara de'na icalla lettu mangaribi. Massempajang mangaribi de'na ricalla gangka issa. Massempajang issa de'na ricalla gangka subuh. Massempajang subuh de' naricalla gangka loro. Sesso siwenni massempajang ana'na, ekka lima sesso siwenni, insya Allah tomatoae leppai pole ri paccallanna kuburu'e. Makanya pasisseng-sissengngi ana'ta yasengnge sempajang, pita-pitangngi ana'ta yasengnge masigi, suroi ana'ta lao masigi e, idi lao to. Pa mega to tomatoa, ana'na mi nasuro lao masigi e, alena de' nalao. Pekki carana? Purani kusuro, Ustaz, de' namelo. Ah, ko marejjing-rejjingngi isuro, iyanatu naparellui ijappi-jappi doccilinna, ekka pitu kanang, ekka pitu kiri. Aga ijappingengngi? Cappa'na sura Ali Imran. Bacangengngi kanan, ekka pitu asala lettu si cappa'na ero Ali Imran, "Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun," tiup satu kali. Ya, asala lettu seppusi, lettu seppusi, ekka pitu kanang, ekka pitu kiri. Insya Allah, ko anana betta, paja betta, anana matongko, paja matongko, ko anana benna, marengkalinga ada iyatu. Ko ana'ta betta, ko lakkaitta betta, jappi toi. Sepputto doccilinna. Ko pura seppu doccilinna de' gaga perubahang, bacangengngi surah Al-Insyirah tujunna arona. Ekka pitu to. Al-Insyirah. Tapalamo Al-Insyirah? Alam nasyrah. Alam nasyrah laka sadrak. Lettu capana. Sala lettu sisa seppungi arona. Ya. Insya Allah. Itu satu. Yang kedua, pole mate-matena tomatoae, wijanna almarhum, setelah salat, luangkan waktu barang 5 menit. 5 mo menne'. Apa yang dilakukan 5 menit itu? Satu, bacakan empat surah satu ayat. Empat surah satu ayat. Insya Allah kelar 5 menit. Empat surah, satu ayat. Empat surahnya Al-Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, Ayatul Kursi. Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, Ayatul Kursi, Al-Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, Ayatul Kursi. Ko tapala Ayatul Kursi? Ko de' tapala Ayatul Kursi, ala banni kursinna tatudangi. Lettu moro, Ustaz? Lettu. Pakatotu de' nayakin lettu. Saya pernah ditanya di Jalan Mamasa, "Ustaz, lettu ro kebacangnge te Korang?" Kada ka lettu. Makkada maniha, "Magi tissengngi lettu?" Dakku mateni. Iya maneng naje iye to makkutana paccappu-cappu miccu he. Aja banna makkutana ko de' mateppa. Cappu-cappuang miccu ibali ko tu. Issengngi tu lettu pa makkoro yaggurikko gurutta. Saya 12 tahun di pesantren As'adiyah Sengkang, iyaro yaggurikko gurutta, jadi iye to ada yappagguruang. Nasaba pole kegiro nissa gurutta, dika pole ko gurunna. Pole ko gurunna, pole ko gurunna, pole ko gurunna, ko de' mateppa pakko bawanni saudara daripada cappu biccue, pakko bawanni mate no jolo ubacangako Korang, ko de' nalettu lisu ko pemeng. Pa nulle tu nale lampu merah kurirna. Nasa tidak masuk akal itu, makanya jangan pakai akal. Ya mana napacappu-cappu biccu he. Ya banna makkutana ko de' mateppa. Bacakan Al-Quran. Bacakan. Lattu iya tu. Yang ketiga, yang harus dilakukan anandanya, idi mana mate tomatoatta, sering-sering ziarahi kuburannya. Sunnahnya ziarah kubur itu Senin sore, Kamis sore, Jumat pagi sebelum jam 9. Baja. Hari keberapanya almarhumah ini? Hari ketujuhnya. Besok upayakan ziarah kubur sebelum jam 9. Sunnahnya ziarah kubur, Senin sore, Kamis sore, dan Jumat pagi sebelum jam 9. Saya mau contoh Rasulullah, boleh. Rasulullah ziarah kubur nanti setelah salat malam, jam berapa? Kira-kira sitengngana tellu subuh. Jadi ko engka melo pada Nabitta laoni matu wenni Juma'i he. Takkala wenni Juma. Ko engka melo pada Nabitta laoni sitengngana tellu subuh. Sering-sering ziarah kubur. Masuk area pekuburan, jangan injak kuburannya orang. Masuk area pekuburan, jangan duduki kuburannya orang. Masuk area pekuburan, boleh baca Al-Quran. Yang penting tempatnya bersih, pa engka to tu macceng. Nasa tidak boleh baca Al-Quran dalam kuburan. Ya, di dalam kuburan, di atas kuburan boleh. Niga melo mangaji laleng? Pakessingi pahammu, Mas Bro. La ilaha illallah. Nasa tidak boleh mengaji dalam kuburan. Niga je melo mengaji laleng? Yase'na kiburu e wedding. Di mana dalilnya? Dalilnya satu. Abdullah bin Umar. Nigero Abdullah bin Umar? Ipana Nabitta. Makkedai pangulutta Abdullah bin Umar, "Baja sangadi pole mate-mateku, baja sangadi pole mate-mateku, ko pada purana mulemma, mana madde manenni sininna pangantarae, iko keluargaku onroko. Onroko, saba iyatu wettu pole Mungkar Nakir mattamai lalenna kuburuku makkutananna persoalan apala memenni. Ya. Man rabbuka, man nabiyyuka, ma imamuka, ma dinuka, ma kiblatuka, ma ikhwanuka." Apalani? Hah? De apa natu ulangi? Ya, tapala iyaro. Pole Mungkar Nakir makkutana, "Iko keluargaku yase, bacakan Al-Baqarah ayat 1 sampai 5 tujunna ulukku." Ya, bacakan Al-Baqarah ayat 1 sampai 5 tujunna ulukku. Bacangattoa tujunna ajeku tiga ayat terakhir surah Al-Baqarah. "Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum." Lalu tu capan. Jadi Al-Baqarah ayat 1 sampai 5 tujunna ulunna, tiga ayat terakhir, ujungnya surah Al-Baqarah. Itu dalilnya. Kelebihan yang lain, membacakan Al-Quran di atas kuburan, bukan hanya orang yang kita bacakan dapat pahala, sininna makkuburuku sideppe'na lolongeng maneng palang. Makanya tapasenni anak-anakta, "Nak, baja sangadi pole mate-mateku, korongka mulemme sideppe'na to mega bacangengngi Korang. Magi alena bacangeng Korang, iya lolongeng to appalappa sideppeka. Aja mulemmeka koro sideppena penjahat mega dosana de natoba, magai alena igasa iya maseletto." Maselekki tu, Pak, bali kuburuki je. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, kemudian ketika almarhum di masa hidupnya ada sangkutan, bereskan dulu itu. Bereskan dulu sangkutannya kalau ada sangkutannya. Ya, utang piutangnya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang paling terakhir yang ingin saya sampaikan. Matu ko lisuki bolata, aja jolo tatama bolata. Tettoki yolona tengetta bolata, nappa tabaca bismillah ikkatellu, nappa qul huwallahu ikkatellu, nappa melangkah kaki masuk dengan kanan sambil tersenyum dan mengucapkan salam. Jaminanna Nabitta, nigi-nigi pigau iye jama-jamangnge we, pura dena nasita akasiasingnge namate. Tapalalinangngero. Ulangi ya. Ha? Matu ko lettuki ke bolata, aja tatama jolo, tabaca jolo, bismillahi, bismillahi, bismillahi. Surah Al-Ikhlas, surah Al-Ikhlas, maksudnya qul huwallahu. Pamalampe ladde si ko iyaro melo ulang ketellu ulang. Ulangi, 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 ulangi. Ha? Bismillahi, bismillahi, bismillahi. Ya, tabaratti matu ko lisike, dena nasita kasiasingngi namate tau bangsanani. Jamanna Nabitta, tanaiya makkada. Bismillahi, bismillahi, bismillahi. Surah Al-Ikhlas, surah Al-Ikhlas, surah Al-Ikhlas. Setelah itu, silahkan melangkahkan kaki dengan kaki kanan sambil tersenyum dan mengucapkan, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh."